chwng chini Tiprasa thansa ni bai kam khlaio. Chuak phegwi lama rok thunaino solwi tongkha. Ani abo kok bo sebo. Dara Dinesh ni bo ekdom bo jolijak. Joto milogwi nai bubagrano phan mar lainai. Bo mwkhang naikhe to sikok no kosol. Ganja nungya nungthotok bini mwkhang se. Norokni bagwino chini ha chini Tiprasa tei ukulugo. Immediately bo sorry sanna se. Pradyot Kishore hini bumung khui. Khulumkha takhuk tei bukhuk chwng jotono no kha bai lamsogo ani channel o tei waisa haino hai norok ani bwkhanai bara rajak nugwi nai kunu comment ta salai di, norok jotono sai manna je ani connect o tongnai rok je ang bai kwrwngwi tongnai rok ani babu langma chokha bo songsarno yakarwi thangmani bagwi ang tabuk samung tangmani bwkhanai siljak, abo natural si, kunu norok khara ta kadi, tamni bagwi bwkhanai silkha, tamo khaikha, tamo khainai, ang norok sawi clear khai rwkha tini. Hingkhe tini haino hai ma phaikha tei waisa ang video tubui nai norok bwskango je kaisa social media o chini Tiprasa masani bukhuk chaya, tongmung chaya bo aswkle sitra borok ongkhorkha chini Tripura ni hinwi chwng uansuk maya. Matlab chini Tripura bai borok tongo hinwi uansuk maya. Norok jotono jen video nai tongnai rok, jeno hamjai tongnai rok, i video no jeswk mansak share khlai di. A borokno manjakgani nango, a borokno chwng roma nangnai ang phunukgano. Bo video no twi nang tini kok san phaikha. Norok kisa line tong do bathari. Ang tikhlai tong video no. Bo je i borokno chwng ma rom maya sak, bono chwng yakai da, bono chwng romwi bwskango tubo nangnai. Sorry, ang video no tikhlai man bagwi lerkha kisa, ang nono phunukgano to bo video no kok sai tong, bo borokni bumung, i borok soba siri bono kisa nailai gadi ko. Isor bini mana khoyo, bini bahini abo kok bo sebo, bini manani sipak o khe bo lwi sao. Norok nugwi mankha na, tei waisa haino ang khwna rwano bathari video no. Pradyot Kishore bini mana khoyo, bini bahini abo kok bo sebo, bini manani sipak o khe bo lwi sao. I borokno ang i video no irobo ang add khai rwano, bini mwkhang no add khai rwano. Pradyot Kishore bini mana khoyo, bini bahini abo kok bo sebo, bini manani sipak o khe bo lwi sorao. Bo bahai khe Tripura tongwi nai chini borok no, chini borok, sorry, chini bubagra, chini ha bubagra, chini Maharaj no bo bahai khe bukhuk chaya, abo bo aswk khe bukhuk sitra hingkha bo. Matlab khanai kunu borok sojjo khlai maya jat. Ang kunu party khlaiya, ang kunu party ni dolla, ang khoroksa social worker, chwng borok dophani bai kam khlai tongo, chini borok bagwi chwng thansa ni bai kam khlai tongo. But i borok chini ha bubagrano aswk bukhuk sitra khlai himani, bono chwng yakar manya. Bo joto din phainai social media wngthun, ar abo tini chwng action ta nanai, chwng khlainai bini kamwi social media twi wngphano tong, je twi phano tong, bo sorry, immediately bo sorry sanna se borokno chwng yakaira. Ar norok jeswk mansak takhuk tei bukhuk song, norok jeswk mansak i video no share khlai di, i video no norok joto borok Tripura ni borok no phunukna nangnai chwng bono romwi tubuna bagwi, ar bono bo sobani kok khwnai hai wngkha. Ang je bini mwkhang nukmani moto to bo tak tam sanai bono bebotar musuk, bukhuk sitra ma hinsinai bono tabuk. Haino bosuk sitra wngya chwng. Musuk jora hinai bono. Because bo jodi borok hinkle hai wngya khamung. Chini ha bubagrano bo ekla bukhuk perinai hinrwkya khamung. Bo khoroksa buroni bu parani borok wngkha, tam jatni borok wngkha tak bo saimaya, but bo Kokborok bai sakha chini Tripura borok, Kokborok bai kutukkha. Aswk le khuk sitra chini bubagrano, aswk le bini bukhuk twi bek le bo uansuk mankha. Bo behek le uansuk mankha kokrokno bo hinan bagwi tamo khlaikha bono chini bubagra. Direct bumung khe hino Pradyot Kishore hini bumung khe sao bo. Do, satu, nono bo chwng nayano, nwng swbani kok bai hai wngwi tong, nono swba saka, nini twma power, nini background tamo. Nwng chini samo phainai, surrender ma rw phainai. Joto Tiprasa ni samo surrender ma rw phainai bo. Bubagra bai to bon, bubagra ni mwkhang nai bini kunu bujok to kwrwi, bini basuk jora bini wngya kho. Bubagra malai, bubagra malai ni bo sorry sanani. Ar aswk bo wngya bubagra, chini bubagra ni, chini bubagra ni bahut time ek ek minute ni bahut dam tongo. Bini free time kwrwi. Ar musuk, nwng ekla tini phainai nwng social media o bubagrano kutuknai, bubagrani mano kutuknai, bubagrani baino kutuknai. Nwng swba, nwng boroni achaikha, nwng swbani chawi torwi phaikha, nini por porisino sungwi naidi, nwng boroni torwi phaikha, nwng swbani bwsa, swbani hawa tong nwng. Gyan kwrwi, norokni bagwino chini ha, chini Tiprasa tei ukulugo. Nwng hai bo hai borokni bagwino, masa mangni bagwi chini Tiprasa tei tola kulugwi tongo. Aswk le gyan kwrwi je nwng, nwng kha kha nwng yoknai, nwng yokya. Nwng Tipra hawa tongwi nai nwng yokya, nwng je twi khe phano manjaknai nwng, tini ya khwna nwng manjaknai. Ang nono buani manje, nono buani dom kwrwiya. Bui hai nwng hai musukya chwng. But nwng sorry ma sannai. Nwng je khuk bai bukhuk chaya kutukha, a khuk bai nwng ma khulumnai, sorry sanai nwng je pan phang to i video no a borok nugwi ya sak. Please, Tiprasa rok joto nang tini khlai sao, khorang torwi je video nugwi tongnai rok norok joto share khlai di a video no, i ani video no a borok ni thani, a borok nukna twi. Bo nukya sak share khlai di video no. Facebook o, Instagram o, YouTube o, jeo man share khlai di video no. Bo busuk jorani borok, bini uklogo background nayan muchungo kisa. Mwkhang naikhe to sikok no kosol. Ganja nungya ni thotok bini mwkhang se. Chuak phegwi lama rok thunai no solwi tongkha. Nwng de bubagrano kutuknai. Nwng hawa Tipra ni hawa tongwi Tiprasa ni bubagrano kutuknai, si saya kutuknai. Ang ei video no nang nang attach nai bini photo no utai se ang ani hai dui tin jaga rinai. Bini photo bai ang thumbnail bo swnamnai. Bo ei video no nugwi nai, bo sorry si ma sannai. Bo sorry si ma sannai, bo yokya, bono chwng phiyokya. Bo ibo phiyokgwi moto kamya. Aswkno thak tei buksong, aswk ang video tai log luriya. Jotono hambai nai tongmani bagwi nai, but ibai masa musun bagwi chini Tiprasa rok kulugwi tongo. Norok abono bo kisa wansok di, abono bo kisa nai nugwi tonglaijari. Miya phuru norok nukha na kaisa video upload khlaikha Dara Dinesh ni, bo ekdom bo jolijak. Chwng kuno politics party no support khlaiya, chwng kuno politics khlaiya, kuno party khlaiya. But chwng chini Tiprasa thansa ni bagwi kam khlaio. Chwng thansa ma nangnai. Chini thansa ni bagwi swba tongba? Chini tai swba tong? Bubagra kwrwi matlab chini tai kaisa ban kwrwi ses. Hwnkhe chwng bubagra no phan ma rwlainai chwng. Joto milogwi nai bubagra no phan ma rwlainai, bubagra logo ma himlainai. Bo simi se chini thinang. Bo chini bwskang lama no hogwi kwlangnai. Tai kwrwi kha. Hwnkhe chwng joto milogwi bono phan ma rwlainai. Ibono chini kaisa pal Tiprasa, as a Tiprasa milogwi nai bubagra no chwng phan phunukna nango. Bo chini thani kuno rang puisa jaga jomin kuno sanya. Just chini hamjakma se nango. Isukno tei kok bangliya, tei kok lok rwliya, but last o haino hai i Tiprasa bono phiyokya chwng, bono je tikhlai phano chwng romwi tikhlai nangnai. Hambai aswkno jotono khulumkha, je video nai tongnai haino hai ani video no hamjai tongkha norok like, share, comment jotono khaidi, subscribe khaina ta pokdi, jotono hambai khulumkha. Takhuk tei bukhuk song, norok jesuk mansak ei video no share khlai.